Petra zo dindan tok ar gañfarlez-mañ ? Tostaomp doustik. Krik. Arabat e roc'h nomp. Gwelomp. Emañ ar sorserez fallakr o tapout e Agrippa kozh Noe uzet-tout hag o fardañ e diez hud. Ur meulad glaou-touseg, an askell logod-dall, un tamm rikin morzhol, kemmesket gant korf pudas. Seblantout a ra prederiañ. Skrapañ a ra e gwenaenn wer euzhus. Berk ! Didost omp un tamm muioc'h. Trouz ebet dreist-holl. Selaouomp outi. Ne c'houlenn a ran petra lakaat ouzhpenn ur vlevenn groñj ha mat ar jeu. Ah, boulomig Arlikin, ma kredez e c'helli achap diouzhin. Met petra emañ-hi oc'h ober ? Emañ o klozañ e Agrippa hag o c'hourvez war ar senoù piketoc'h o en em leusket da gouezhañ a-hed he c'horf. Bloom. Oh, sell 'ta ! Ma hi o venel kousket. Met diroc'hal a ra ar pezh vil-se ! Ha e petra e c'hell hunvreal ar sorserez ? Ar likin-heñv a zalc'he kalonek gant e hent. Pell, pell zo n'he doa ket debret. Chom a-sav a reas e-tal ur wezenn abrikez eus ar c'haerañ. O, da chaous ha chugonus a seblant bezañ an abrikezenn-mañ. War-nes dantañ e-barzh e oa pa glevis ur vouezh skiltr tre o lâret Mar plij, na zebr ket 'non, na zebr ket 'non, na zebr ket 'non. Ya, met marnaoniet on abrikezenn, abrikezenn vihan. Ha ret eo din adkemer nerzhioù a-raok distreiñ da'm bro. Lez ma buhez ganin. Ouzhpenn-se, sell, n'on ket dare penn-da-benn hag e ris da tapout poan-gof emaout. Mat-tre, ar wirionez zo ganit. Me a c'hell gortoz. Met daoust ha kuñv e c'hellan goulenn un dra diganit ? Lâr bepred. Posupl eo dit treiñ din un tamm deus al liv orañjez ? Ya, posupl eo. Didost ar stok ouzhin ha sun. Met arabat dantañ koulskoude. Ar splup, al liv orañjez en e begas war-eeun war dilhad ar bolomig ar lintin. Mersi dit, abrikezenn. Evit e saludiñ en em vrañsellat drant an abrikezenn war e zelienn.